أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita ke hadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali pada siang hari ini, yang mana dapat berkumpul di tempat ini dengan segala nikmatnya Allah yang Ia berikan kepada kita. Mudah-mudahan nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepada kita ditambah-tambah kembali oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberi keberkahan pada umur kita, keberkahan pada harta kita, keberkahan pada waktu kita. Mudah-mudahan kita senantiasa diberikan keselamatan, kesehatan, keafiatan, dan mudah-mudahan kita semua panjangkan umur oleh Allah dalam taat ibadah kepada-Nya, dan mudah-mudahan kita berataan selamat di dunia, terlebih selamat di akhirat. Amin. Allahumma amin. Kemudian daripada itu, kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. ثم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Sebagai lagi dinakal dari ibarat Suhaimi dengan maknanya, adapun ma'rifatullah Ta'ala itu dan ma'rifat Rasul terhenti atas pengetahuan tiga perkara yang tersimpun di dalam hukum akli, yaitu wajib, mustahil, jaiz. Di tengah lah. Masih membicarakan tentang pengertian daripada ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana semalam sudah ada beberapa keterangan. Kemudian ditambah lagi, ini dinakal atau diambil dari ibarat Suhaimi dengan maknanya. Adapun ma'rifat Allah Ta'ala itu dan ma'rifat Rasul terhenti atas pengetahuan tiga perkara yang tersimpun di dalam hukum akli, yaitu wajib, mustahil, jaiz. Nah, jadi kata beliau bahwasanya di ketika kita mendapati nang ngarannya ma'rifat kepada Allah, itu kena sampai di mana batasannya, terhenti ketika kita mengetahui nang tiga macam ini. Berarti kalau sudah tahu nang tiga macam ini, baik nang berkaitan dengan Allah, baik berkaitan dengan rasul-rasulnya, maka inya ma'rifat kepada Allah. Napa sampai di mana? Sampai ketika inya tahu apa yang wajib bagi Allah dan Rasulnya, sampai inya tahu nang mana yang mustahil dengan Allah dan Rasulnya, sampai ia tahu mana yang jaiz harus bagi Allah dan Rasulnya. Nah, sampai situ. Jadi ada batasannya. Jadi bahasa kita ada kesimpulannya. Nah, kenapa garang? Karena sesuatu tadi ada hitam putihnya, ada kitabnya, ada keterangannya, makanya ada batasannya. Lain ilmu nang bahapal, lain. Kalau ilmu nang bahapal tanpa ada kitabnya dan keterangannya, itu kada ada batasnya. Samalaman bapandir kada habis. Kenapa garang? Karena kada ada kitab pembahasannya. Nah, macam itu. Nah, jadi ada kesudahannya, ada lah terhentinya, ada di mana, di dalam tiga perkara. Jadi kita ringkasnya aja. Ingin apa? Bahwasanya kesimpulannya kita cari, kita tuntut apa nang wajib bagi Allah dan Rasulnya. Kita tuntut, kita ketahui apa nang mustahil bagi Allah dan Rasulnya. Kita tuntut apa nang harus bagi Allah dan Rasulnya. Aja sudah terhenti sampai di situ. Nah, kada ditambah-tambah lagi dah. Nah, karena memang kalau jadi kitab lain itu keterangannya demikian. Kita mengaji yang lebih daripada itu, yang lebih rinci daripada itu, itu kada wajib. Tidak. Supaya kita ini kada beangan-angan handak lebih daripada ini. Kenapa nang ini aja kada paham? Nang ini aja kada tuntung mengaji, ampih mengaji. Ini hanya tinggal sujud, ampih mengaji. Han? Napa nang dicari nang lebih daripada ini, nang ini aja kada paham lagi. Nah, lah, inggih. Jadi kembali dia terhenti. Artinya kasudahannya sampai di sini itu cukup sudah. Nah, lah, inggih. Jadi kada apa, mudahan nah akan datang nih kita mengaji sifat 20 ini. Inggih, dan terperinci dan amalan-amalannya mudahan kawa mengamalkan berataan. Kayaknya cukup haja. Inggih, walaupun ilmu itu luas. Ilmu Allah Ta'ala itu banyak, luas, luar biasa, bukan ini haja. Cuma cukup haja. Itulah. Inggih, kita tuntut dan amalkan. Insya Allah. Nah, inggih, jadi kembalilah. Jadi itu nang kita tuju, nang kita simpulakan yang akan datang. Mana sifat nang wajib, mana nang mustahil, mana nang jaiz. Maka dari itu wajib diketahui akan tiga perkara ini didahulukan atas sebutan 20 sifat. Nah, jadi di sini kita membahas dulu apa arti wajib, apa arti mustahil, apa arti jaiz didahulukan sebelum membahas kena tunggal butingan sifat-sifat nang wajib bagi Allah. Kan kena ada kata-kata wajib bagi Allah, mustahil bagi Allah, ada kena. Sedangkan wajib kada tahu artinya. Nah, makanya di sini kudahuluakan sebutannya, pembahasannya apa arti wajib, apa arti mustahil, apa arti jaiz. Dan ditambah lagi di sini sebutan hukum syar'i dan hukum adi, karena boleh dapat kebedaan satu sama lainnya adanya. Nah, jadi boleh jadi karena aku sebut jua ada dibahas hukum syar'i, ada dibahas hukum adi. Kan hukum itu tiga macam. Hukum itu tiga macam. Ada namanya hukum akli, ya, dalam ilmu tauhid. Ada namanya hukum syar'i, yaitu dalam ilmu fikih. Ada namanya hukum adi, yaitu ngarannya hukum adat kebiasaan. Nah, jadi kena beda. Ya. Selagi akan datang kena wajib dalam ilmu fikih, wajib dalam ilmu tauhid, samakah? Beda. Nah, macam itu. Makanya dikaji tadi. Yalah, makanya dikaji. Nah, oke. Nah, terus hukum akli. Nah, kita bahas tentang hukum akal nih. Hukum akli itu hukum akal ngarannya. Hukum akli, yakni hukum akal yang sempurna, yaitu cahaya yang tertaruh di hati mukmin. Dengan cahaya itu dapat diketahui akan segala ilmu daruri, yaitu yang tiada berhajat pada dalil, dan ilmu nazari, yaitu yang berhajat pada dalil. Jadi nang ngaran hukum akal itu yaitu apa? Hukum akal yaitu hukum akal yang sempurna. Gitu. Jadi akal itu pian, insya Allah, kalaunya kita manusia ini diberi Tuhan akal berataan. Kayak itu dah. Cuma pertanyaannya, sempurna wa imma kada sempurna, pun maaf. Ada nang kurang saparapat. Ya leh, kada sempurna berarti. Ada nang satangahannya, kada baakal berarti. Ada nang kada baakal lalu. Nah, itu ngarannya akal tadi. Leh. Nah, iya, iya. Jadi pang kembali. Jadi yang dikehendaki ini akal nang sempurna. Amunnya kada sempurna akalnya, memang kada kewajiban baginya. Leh. Inggih, memangnya kada kawa memikirakan dan memang kada ada kewajiban karena akalnya kada ada. Karena tiap-tiap kewajiban itu syaratnya apa? Adalah berakal. Leh. Inggih, kaya macam jua sembahyang mun kada baakal, parai sembahyang. Ya leh. Kaya puasa Ramadan mun kada baakal, pun maaf, orang gila, parai inya puasa. Nah, itu kan. Jadi selama ada akal, selama itu jua kita wajib sembahyang. Selama itu jua wajib kita puasa. Imma kawa badiri kah, kada kawa baduduk. Kada kawa baduduk, berbaring. Kada kawa berbaring, batilantang. Kada kawa batilantang, inggih, hingga sampai isyarat mata haja lagi. Isyarat mata kada kawa lagi, sampai di dalam hati. Selama ada akal, ada kewajiban. Nah, itu. Ini kita pelihara. Lah, inggih. Jadi kalau sudah akalnya kadada, aja silahkan tinggalkan kewajiban. Nah, aja silahkan kada sembahyang, aja silahkan kada puasa, cuma akalnya hi kadada. Nah, jadi kita syukur ada Allah Ta'ala beri akal tadi. Nah, cuma kita jaga jangan sampai rusak akal tadi. Makanya akal yang sempurna, jangan sampai dirusak akal ini. Karena di antara salah satu kewajiban kita namanya memelihara akal. Ada alasan kenapa kita diharamkan minum minuman nang memabukan, makan makan nang memabukan. Nang mana alasan di antaranya apa? Karena marusak akal. Itu dah. Inggih, karena tiap-tiap nang marusak akal, kita haram manggawinya. Karena kita wajib memelihara akal. Nah, itu di antara alasannya kenapa dilarang kita nang mamabukan diminum, nang maulah mauk dimakan dilarang. Kenapa garang? Karena akan merusak akal. Memelihara akal apa hukumnya? Wajib. Nah, ini. Nah, jadi hukum akal yaitu yang sempurna, yaitu cahaya yang tertaruh di hati mukmin. Nah, inggih, jadi nang ngaran akal itu ujar sidin macam kaya cahaya. Nang mana kagunaannya supaya manunjuki di jalan nang benar. Inggih. Jadi berarti kita barataannya baisian akal, insya Allah. Cuman apa jadi pertanyaannya? Cahayanya apa, cahayanya bagunakah kadakah? Cahayanya tarangkah kadakah? Lah, ya banyak aja kena. Inggih. Pembahasannya apa? Akalnya ada, cuma gelap hatinya. Kan kaya itu. Ya, artinya apa? Artinya kada kawa membedakan mana nang bujur, mana nang salah. Kada kawa. Kenapa garang? Karena akalnya ada, cuma gelap. Harusnya akal nang sempurna itu menerangi. Ini pasti pian dah. Nang ngaran akal di dalam dada kita ini, di dalam hati kita ini pasti sudah manunjuki nang bagus, nang baik, itu pasti sudah. Amun ada nang kada bagus, nang kada baik di dalam hati kita mangaluar, itu nafsu. Nah, itu bedanya. Nah, lah itu nafsu. Tinggal lagi nang mana nang menguasai diri kita nih, akalkah nafsu kah? Imma akal, ini nang bagus tarus kehendaknya tak. Kawa kita maumpati, insya Allah bagus tarus. Inggih, imma nang manang nafsu, nafsu tu nang kada bagus tarus. Lalu apa? Dipimpin oleh nafsu, ya nang kada bagus tarus itu aja. Padahal akalnya ada barataan. Nah, ya Allah, ada barataan. Nah, inggih. Nah, jadi sudah. Yang tertaruh di hati orang-orang beriman. Nah, dengan cahaya itulah inggih dapat diketahui akan segala ilmu daruri, yaitu yang tiada berhajat kepada dalil, dan ilmu nadhari, yaitu yang berhajat pada dalil. Nah, inggih. Nah, jadi dengan cahaya tadi, ngaran cahaya itu berarti dapat baik ilmu daruri, artinya ilmu nang mudah didapat, atau ilmu nadhari, ilmu nang agak sulit, nang nyaman misalnya satu tambah satu dua. Itu lawan apa mangatahuinya? Lawan akal jua. Inggih, dua kali dua pang tangani sudah. Kalau satu tambah satu dua nyaman haja, itu ilmu nang mudah. Lawan apa? Lawan akal. Nang ngalih pang dua kali dua ampat, kali dua pulang dalapan. Kaya apa mandapatinya? Lawan akal jua. Kan sama haja. Jadi baik nang ngalih kah ilmunya, baik nang ilmunya nang nyaman kah, barataan tadi lawan akal mandapatinya. Sama haja. Nah, inggih. Yaitu berhajat pada dalil. Dan artinya hukum akal menetapkan suatu barang bagi suatu barang atau menafikannya padanya dengan tiada terhenti atas berulang-ulang. Nah, itu pang hukum akal. Nang ngaran hukum akal itu inggih manatapakan sesuatu. Karena dengan akal tadi kawa manatapakan sesuatu, dengan akal tadi kawa mahukumakan sesuatu. Satu tambah satu dua, lawan apa? Lawan akal. Itulah gunanya akal. Lah, karena bersalahan, tiada terhenti atas berulang-ulang seperti hukum adat. Kalau hukum adat lain. Kalau hukum adat tu kada pasti. Kalau hukum akal tu pasti. Itu dah lah. Hukum akal itu pasti, kaya dua tambah dua tu ampat tu pasti sudah, kada mau lima, kada mau. Itu contoh. Cuma kalau hukum adat tu kada pasti. Bisa baulang-ulang, bisa kada sama. Napa misalnya urang nang makan pastilah kanyang. Adatnya kanyang pang. Cuma bisa inya kada kanyang. Han, itu ada hukum adat ngarannya. Inggih. Misalnya kaya misalnya besi, lading, itu malukai adatnya. Cuma bisa kada malukai karena hukum adat pang. Kan kada pasti adat. Cuma kalau hukum akal pasti, kada baguyang lagi. Cuma kalau hukum adat bisa balain, makanya dilainakan tadi. Nah, makanya dibidaakan kayak. Dan tiada terhenti atas tertaruh oleh yang menaruh seperti hukum syar'i. Nah, hukum syariat pang lain pulang. Kalau hukum syariat tuh karena ada nang maulahi, lalu jadilah sesuatu. Nah, ada nang maulahi lah, ini kena dibedakan ya. Bermula tersimpan hukum akli di dalam tiga perkara di bawah ini, yaitu ada wajib, ada mustahil, ada jaiz, ujar sidin. Nah, kita catat sedikit ada perkataan Imamul Haramain. Kata beliau, "إن فهم هذه الثلاثة وهي نفس العقل، فمن لم يعرف معنى الواجب ومعنى المستحيل ومعنى الجائز فليس بعاقل." Nah, iya. Ujar Imam Haramain, jika paham akan tiga macam ini, wajib, mustahil, harus, وهي نفس العقل, berarti akalnya hidup. Berarti akalnya hidup. فمن لم يعرف معنى الواجب ومعنى المستحيل ومعنى الجائز, barang siapa kada tahu, kada mengenal makna wajib, kada tahu makna mustahil, makna jaiz kada tahu, فليس بعاقل, maka bukan berakal nang sempurna. Nah, lah, itu dah. Inggih, jaka ibaratnya tuh kandaraan. Inggih, kandaraan itu kalaunya masih bafungsi kandaraannya, ngarannya sapida motor, kandaraan. Cuma kalaunya kada bafungsi lagi, bisa ngarannya wasi buruk. Padahal kandaraan jua. Urangnya baakal jua, cuma amunnya bafungsi, hidup akalnya, iya tadi, tahu wajib, tahu mustahil, tahu tuh hidup ngarannya. Bafungsi ngarannya. Amun kada bafungsi lagi, iya بغير عاقل، فليس بعاقل. Itu bukan nang sempurna akalnya. Nah, itu contohnya. Nah, jadi kita akal ada. Nah, kita sempurna akalnya dengan apa? Mengetahui nang wajib, mengetahui nang mustahil, mengetahui nang harus, supaya akal kita ini bujur-bujur hidup. Nah, inggih. Kaya manusia jua. Nah, manusia itu apabila taat ibadah kepada Allah, manfaatnya luar biasa hidupnya, itu memang hidup manusia. Sebenarnya, kalaunya orang yang maksiat dan kada taat kepada Allah, itu sama aja lawan mati. Kada ada fungsinya. Kada ada fungsinya. Nah, macam itu. Sama aja. Nah, jadi yang tiga napa tadi? Yang pertama napa? Hukum akal wajib. Arti wajib napa? Yaitu barang yang tak dapat pada akal tiadanya. Kada boleh kadada itu wajib. Kada boleh kadada itu wajib. Adapun mustahil, yaitu barang yang tak dapat pada akal adanya. Amun mustahil pang napa? Yaitu kada bulih ada, mustahil. Kada bulih ada. Mustahil. Ya leh, paham ya kita. Kemudian jaiz, yakni harus, yaitu barang yang sah pada akal adanya dan sah pada akal kadadanya. Itu ngarannya jaiz. Nah, kita ulang. Jadi kalau nang wajib itu kada bulih kadada, wajib. Lah, kada bulih kadada itu wajib. Adapun mustahil kada bulih ada sama sekali, itu mustahil. Nah, ini jangan terbalik lah. Adapun jaiz itu bulih ada, bulih kadada. Nah, ini mana aja dikasih lah. Nah, ini. Nah, kemudian hukum syar'i. Nah, kita bahas sebelahnya halaman 4. Kembali, kenapa sidin jadi kita membahas hukum syar'i dan hukum adi atau hukum adat? Karena supaya kita ini tahu perbedaannya, jangan sampai salah. Apa wajib itu sama aja barataan, lain. Wajib dalam ilmu tauhid, hukum akal ini lain lawan wajib dalam ilmu syar'i, ilmu fikih lain, jauh. Nah, kita bahas sedikit. Oke. Ini bagus aja pian lah, inggih, kaya kisah Guru Bangil jua aja. Inggih, ada Guru Bangil itu napa, malajari muridnya tentang ilmu, cuma ilmu nang sasat. Ya leh. Jadi dibahas barataan. Ini bukan sekadar ilmu nang baik, nang bagus, nang lurus, nang dibahas. Bahkan apa? Ilmu nang sasat dibahas jua. Lalu apa alasannya? Karena supaya paham murid ini, artinya selain dari ilmu nang sasat ini berarti bagus. Kan itu supaya tahu perbedaan, supaya tahu perbedaan, dikaji jua barataan. Amun kada dikaji barataan kada paham kena. Ya lah, ini dikaji jua mana nang pacangan manyuburakan makanan, manyuburakan tanaman, mana nang pacangan marusak tanaman, dikaji barataan. Kan kaya itu, supaya tahu perbedaannya. Nah, demikianlah jua. Nah, inggih. Nah, jadi apa hukum syar'i apa? Artinya hukum syar'i yaitu pemerintahannya Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan perbuatan mukallaf. Karena memberatkan perintahan, maka dikata ini khitab taklifi. Nah, situ dalam. Jadi arti hukum syar'i itu napa? Perintahnya Allah Ta'ala. Nah, ini perintahnya Allah Ta'ala dengan perbuatan mukallaf. Nah, ini. Karena memberatkan perintahan, maka dikata ini khitab taklifi. Nah, ini. Tinggal situ dalam. Jadi nang ngaran hukum syariat itu perintahnya Allah satu. Inggih. Lawan siapa? Lawan orang-orang nang mukallaf tu wajib balig berakal. Nah, inggih. Jadi perintahnya Allah, peraturannya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu adalah sesuatu yang paling terbaik sudah. Sudahlah, kita yakini. Kalau kita mencari peraturan, mencari aturan yang paling bagus adalah aturannya Allah Ta'ala. Itu paling bagus sudah. Ke mana aja kita membawa, inggih, pasti paling bagus, paling sempurna. Inggih. Contohnya aja ketika kita sembahyang, contohnya aja ketika kita puasa, itu sebenarnya baik dalam segi agama, adapun dalam segi kesehatan itu bagus terus sebenarnya. Lah, bahkan gerakan di dalam sembahyang itu barataan ada nang meneliti, itu adalah gerakan nang paling sempurna untuk menyehatkan badan. Puasa, nah, makanya as-siyam sihatun, puasa itu sihat. Lah, karena di antara apa? Di antara orang nang puasa itu menyehatkan awak. Kenapa garang? Maistirahatakan akan parut di awak. Kan istirahat. Sihat jua. Nah, iya tadi kembalilah. Itulah peraturannya Allah Ta'ala. Ada nang dilarang Tuhan, misalnya apa perintahnya Tuhan? Dilarang misalnya makan babi. Inggih, sekalinya napa diteliti ada dalam babi itu cacing pita nang kada akan pernah mati walaupun disanga, dijarang, dibanam, kada mati. Han, berarti agama itu sempurna kada peraturannya? Sempurna. Nah, ya lah, inggih. Jakanya tuh ya leh. Peraturan Tuhan, peraturan Allah Ta'ala, agama Islam nih, inggih, dipakai oleh hamba-hambanya nih, manusia nih, inggih, pasti bagus terus. Inggih, misalnya ada orang, ampun maaf, misalnya apa, maambil di orang hak orang lain, apa, ditatak tangannya. Ya kada, kisos ngarannya lah. Apabila membunuh, dibunuh jua, kisos ngarannya. Nah, itu, inggih, itu kata-katanya bukan sadis, itu adil. Coba akan macam itu pian, mungkin barangkali kada nang waninya orang maambil di urang. Leh, sakali maambil tatak tangan, dua kali maambil tatak batis. Amun macam itu sakampungan ini banyak nang pagat tangan. Ya, misalnya tuh banyak malingnya, Bang. Nah, kenapa garang? Karena itu hukum Allah Ta'ala, bukan sadis. Kenapa garang? Itu hukumnya adil. Kenapa? Coba akan macam itu, kaya apa masyarakat nyaman terus. Ya lah, inggih, tanang, aman. Ini kada adil hukumnya, apalagi hukum manusia. Napa hukum manusia ini? Hukum manusia ini kaya lading, landap ke bawah, tumpul ke atas. Itu manusia tak? Ya lah, hukum Allah Ta'ala jelas paling sempurna. Nah, ya lah, ini cuma nang maulah hukum kita ini manusia jua, Pak. Nah, ya lah, nah, lalu kada sempurna. Lalu jakanya pakai hukum Allah Ta'ala, insya Allah sempurna. Aja kembali. Jadi apa perintahnya Allah Ta'ala perbuatan mukallaf karena memberatkan perintahan, maka dikata ini khitab taklifi. Nah, memberatkan kata-katanya lah, inggihnya berat, Bang. Memang berat. Kita ketika beramal beribadah, taat ibadah kepada Allah, menjauhi maksiat daripada Allah, itu memang berat di ketika nafsunya ganal. Cuma kalau nafsunya sudah lemah, nafsunya tunduk, kada ada nang beratnya. Kan kaya itu. Inggih, kita maitihi diri sendiri aja dulu. Inggih, misalnya kaya sumbahyang malam tuh barat kah kada kah? Bah, barat banget tak. Barat kita. Inggih, mengaji sehari kawa diistiqomahakan, misalnya napa salambar sehari, salambar sehari, barat jua tak. Cuma kenyataannya ada urang nang sumbahyang samalaman. Ada urang nang sumbahyang satangah malaman. Ada urang sumbahyang nang 10, 20 rakaat samalaman. Ada urang nang mangaji sapa sajuz seharian. Ada. Kanapa jadi beda? Itu karena nafsunya nang beda. Itu aja. Inggih, pada kada marga nang gancangnya, tuha anumnya kah, sihat garingnya kah, kada, nafsunya. Itu adalah supaya kita paham lah. Nah, kalau pang misalnya aku nih jar, inggih marga tuha, kalau lah kada marga tuha. Aku nih marga kada tapi nyaman awak, kada jua, nafsunya nah iyanya. Amun nafsunya nang ganal, barat baibadah. Itu aja. Nah, lah amunnya urang nang nafsunya nang kada, nang lemah, nafsunya nang bahasa gini tunduk, nyaman baibadah. Nah, kaya itulah. Nah, jadi kita kembali lah. Kita ini ngarannya melatih hawa nafsu. Nah, inggih nang sampai kena nafsu kita tuh tunduk, ngarannya nafsul mutmainnah. Nafsul mutmainnah itu tunduk. Apa jar kita, nah, lalu kita arahkan kepada kebaikan, umat saing kita kebaikan. Menuntut ilmu nih kita rajin tuh lawan nafsu tuh. Kita baca salawat nih bagus, banyak, rajinan, tuh lawan nafsu tuh, cuma nafsunya sudah tunduk kita. Kalau sabujuran nafsu belum tunduknya indah kita. Menuntut ilmu tuh indah, baik di rumah dianya. Guring nyaman guring, mana jam guring pulang. Itu nafsu tak? Lah, cuma ketika kita kawa melangkahkan kaki, senang di tempat majelis-majelis kebaikan, nafsunya tunduk sudah. Padahal ada ya nafsunya, cuma tunduk. Lalu apa? Kesenangannya, kegembiraannya, keinginannya, rajinannya apa? Di bidang kebaikan tunduk nafsunya. Ah, nyamannya eh. Ya, inggih nyamannya eh. Ya lah inggih. Ujar guru tuh nafsu itu kaya kandaraan. Kandaraan itu apabila kandaraan nang manunggangi kita lapah. Ya kada? Barat. Cuma amun nafsu nang kita tunggangi, kandaraan nang kita tunggangi, uma nyamannya kamana handak. Nah, macam itu. Nah, jadi kita demikianlah. Jadi kita bisa-bisa memilih, memilah mana nafsu, mana akal. Oh, nafsu ini pasti sudah kada gawiannya, arahannya kepada yang kada bagus aja, bagamatan dikarasi. Bagamatan dikarasi. Nah, jangan dituruti terus, jangan. Ini jangan. Nang kaya di Burdah tadi kita baca itu, napa nang ngaran nafsu itu apa? Wan nafsu kat tifli in syubba ala hubbir radha'i wa in taftimhu yanfatimi. Inggih, jadi Imam Busiri di Burdah kita baca tadi apa? Nafsu itu macam kaya kakanakan halus yang senang inya manyusu, kada akan pernah ampih inya manyusu terkecuali diampihi. Kakanakan tu bujuran lah. Nang harusnya, nang lazimnya itu napa, 2 tahun umur kakanakan tu sadang ai ampih manyusu. Amun diampihi ya, amun kada diampihi sampai ka 4, 5 tahun manyusu haja inya lagi. Amun kada diampihi, nang kasihan tu abahnya. Ya lah inggih, maras abahnya. Ya lah inggih, katuaan sudah, menyusu aja. Mun abahnya marah. Nah, inggih. Nah, itu napa tadi kembalilah. Jadi memang ada ngarannya khitab taklifi, artinya hukum diberatkan, cuma berat bagi nafsu tadi. Jadi kita ini mengaku haja nafsu kita ini banyak banar, ganal banar lagi. Kenapa? Berat terus menggawi ibadah hingga model dipaksa. Cuma kada apa, memang kaya itulah dulu. Mudahan dengan dipaksa, inggih kaina inya tunduk kaina. Tunduk tu kenapa? Hampai waktunya tagawi pulang, hampai waktunya tulak pulang, itu tunduk sudah. Cuma mamulai ini nang ngalih pian. Mamulainya nang ngalih pian. Inggih, handak sumbahyang duha nih jam 8, jam 9, mamulainya uma ai. Ngalih banar, baistilah banar. Cuma kaina mun sudah tunduk si nafsu, hampai jam 8 ingat, oh, ini hampai duha. Han kaya itu. Inggih. Oh, ini malam Jumahat nih. Oh, burdahan. Oh, ini malam Salasa nah. Oh, dalailan. Itu ingat kena nafsunya sudah taatur kaina. Nah, dan kesenangannya di situ kaina. Ngarannya nafsu mutmainnah, tunduk ya. Nah, inggih. Nah, kemudian lagi makna yang kedua. Nang kedua, hukum syar'i itu napa maknanya? Menentukan sebab atau syarat atau mani', maka itu dikata khitabul wadi', yakni ditaruh oleh Allah Ta'ala akan hukum itu, maka terbagi hukum syar'i itu dengan dua makna ini atas tujuh bahagian yang tersebut di bawah ini. Nah, ini. Jadi nang ngaran hukum syar'i itu dua pahamannya. Satu ringkasnya adalah perintahnya Allah, yang kedua adalah aturannya, aturannya Allah. Jadi kita kada lepas di dunia ini dengan aturannya Allah lah. Inggih. Kada lepas di dalam aturannya, aturannya Allah. Karena dunia ini ngarannya darul amal. Bukan darul santai kada. Dunia ini tempatnya, rumahnya baamal, bukan rumahnya baramian. Karena kita diatur. Inggih, bahkan mulai bangun guring sampai guring pulang tuh ada aturan. Di mana kita patokannya? Rasulullah. Itu patokannya, itu aturan barataan tuh. Bangun guring, napa aturannya? Sunat mengucap alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Aturan lah. Ya ada. Bangun guring tuh masuk ke mana biasanya? Bakunjangan ka WC, bajalan masuk batis kiri, aturan pulang lah. Nah, jadi kita kada lepas di dunia ini ngarannya darul amal, darul ada aturan, darul bagawian, gawiannya sudah diatur barataan. Nang handak santai, nang handak banyaman-nyaman, kaina aja ada ai kaina ngarannya akhirat darul jaza, rumah balasan. Nah, aja pian. Jadi kita ini ada diatur waktunya menuntut ilmu, menuntut ilmu, waktunya baamal, baamal. Kahandak ti nyaman aja pang indah baamal, baibadah nyaman tarus, handak santai aja nyaman tarus. Cuma kita diatur pang. Kenapa jadi diatur di dunia pang? Handak ampih lah diatur aja ke akhirat kena. Jadi kada lawas jua kita diatur Tuhan nih. Napa? 60, 70 tahun. Nah, itu pang diatur Tuhan. Kada lawas jua. Nah, ambahnya kena kada bamatian lagi. Nah, itu nang lawas. Nah, ya inggih aja kita sabar ya. Ya inggih apa memakai daripada aturannya, aturannya Allah. Nah, kita terus. Yang pertama ada namanya wajib, artinya barang yang dapat pahala jika dikerjakannya dan dapat dosa jika ditinggalkannya, adanya itu wajib ngarannya. Nah, jadi amun wajib itu kata-katanya amun kita gawi bapahala, mun ditinggalkan badosa. Nang wajib lawan kita ini misalnya dalam rukun Islam sembahyang, inggih napa, puasa, bazakat, haji, itu wajib. Berarti kalau nya kada mengerjakan sebaiknya ada dosa. Itulah pengertian wajib tadi. Kemudian sunat. Sunat itu artinya barang yang dapat pahala jika dikerjakannya dan tiada dapat dosa jika ditinggalkannya. Itu ngarannya digawi bapahala, kada digawi kada badosa. Nah, inggih, cuma gawian sunat itu walaupun sunat hendaknya tetap digawi. Kenapa jadi hendaknya? Tapi karena sunat itu maknanya dua. Imma inya sebagai menambah pahala bagi nang wajib, wa imma inya menyempurnakan bagi nang wajib. Nah, dua. Ngarannya ra'sul mal di kitab itu. Artinya apa? Hujungan daripada dagang. Nah, itu. Artinya apa? Ketika kita menggawi nang wajib, hendaklah balabih pahala, hendak gawi nang sunat. Di ketika kita menggawi nang wajib, ada nang kada sempurna, gawi nang sunat, sempurna inya tatambahnya. Nah, gitu. Jadi kita aja nang sunat tuh walaupun misalnya sunat, paham kita digawi pahala, kada digawi kada badosa, cuma luar biasa manfaatnya. Dan kita paham pula, nang digawian nang Allah Ta'ala jadi cinta dan sayang lawan si hamba, apakah digawian nang wajib kah? La, kada. Digawian apa? Digawian nang sunat. Nah, ini kalau pang misalnya karena sembahyang lima waktu kada pernah telat, kada pernah kada sembahyang, puasa Ramadan full terus 30 hari, apakah menjadikan Tuhan itu sayang lebih daripada nang lain? Kada. Nang lebih itu di mana? Di sunat. Nah, salawatnya banyak, ini sembahyang sunatnya banyak, puasa sunatnya banyak, gawian-gawian nang sunat, baca Al-Quran, salawat dan sebagainya, sedekahnya banyak. Itulah letaknya cintanya Allah nang lebih daripada hamba nang lain. Nah, itu gawian sunat tadi. Nah, gitu. Sampai dah. Kemudian haram, makruh, mubah, sahih dan batal. Nah, insyaallah minggu yang akan datang. Wallahu alam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya barataan.